tere hommikust, kallid vaatajad. Nagu te näete, siis Roomet magab meil tagasi, sest on vara hommik jällegi. Ja meie oleme juba teel siis Vinni Pajusti gümnaasiumisse, kus on siis kuskil Rakvere kandis. Ja siuke väike kool vist, ma täpselt ei teagi. Ma tean nii palju, et seal on Vinni Puhmas kott ja nende moto on toimeta targasti. Tuleb ikka vitamiine ammendada erinevatest allikatest ja meil on väga head allikad selle jaoks. Torn on vähe suuremaks kasvanud. Mida tõebi? Saime siis rämbid püsti, uued rämbid, kõik värgid särgid, kohe laseme rahva peale ja siis läheb mölluks. Tere tulemas siis 7-2 kooli showle. Me tulime siis Tallinnast ja meiega kaasas on siis väga osavad ekstreemsportlased. Mis su esimene trikk oli? Ma arvan, et ikka Miikali õpetas, et teil vip. Ma paneksin sulle selle kiigrip igaks juhuks pähe, et kõik oleks turvaline. Et nagu te näete, alati kui me trikke teeme, me kasutame turvavarustust, et kiiver peab alati peas olema. No nii, kooli show siin Vinni Puhhi gümnaasiumis sai nüüd läbi. Nagu näete, siis vaibad on ära teiseldatud, rämbid on ka juba traileri peal ja nüüd ongi viimased võimud autosse ja siis tänaseks ongi pidu läbi. Tõeme nüüd. Nagu näete, isegi tagaluuk käib lahti ja saime rämbid uuesti traileri peale ja ratad ka. Ja... Polegi midagi muud öelda siin praegu. Make some funny noises. YouTube kanal. Tellige kanal. Mõtlen, kui YouTube kanal on siit tasuline. Elionist, Elionist. Elionist. Vinni Puhh, jee! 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 Oleme jõudnud siis Rakvere uude skateparki. Kahjuks on asfalt natuke märge, sõita ei saa, aga see park tundub ülimalt kõva. See on nagu nii suur ja raju, et... Võtab sõnatuks lausa, no. Ja siis ma olen proovin, kas ma saan sinna verdi otsa. Õppa päkki! Opsti, käisin just Eesti kõrgemas tipus. See vertpool on 17 korda pikem kui mina ja see vaade sealt ülevalt oli täitsa uskumatu. Nii et... Ma arvan, et nüüd on õige aeg minna otsida seda söögipoolist, siis kõht on tühi, nii palju oleme toimetanud juba ja... Inhumane! Inhumane! Nagu te näete, siis me oleme Rakvere tänavatel, paneme siin hullu. Sain endale Henry suure ratta proovimiseks ja harjutan siis Trial Extreme 2018 võistluseks. No nii läheb minna. Nüüd ei saa ajal. Mulle see oli mingi 5 metra juba.
Viimasest ma ei manu olin. Vaata, see on see. Külm. Keegi meil mäsa.